Tucaan ṭha kan zaangfahtu Bawipa ka Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka Pa min sunparleng na tlung ko seh. Gospel Ministry International nih tu ah tete khan dingin lam an kan on piakmi atu ah a voi nganak ka phan cang i a voi nganak caan tiang bana kan on min thangṭhat sungah sunparnak tlung ko seh. Ka chim cia bantukin a voi khatnak, a voi hnihnak, a voi thumnak, a voi linak tiah a si. A voi khatnak kha ka rak chim cia bantuk khan Bawipa Pathian nih vawlei miphun vialte bia a kan ceih. A kan ceih tikah atu kan pale nih biaknak lei in kan pale nih kan chim tawnmi vawlei a dongh tikah bia a ceih te lai timi te lai kha si loin nifatin te bia kan ceih. Kan umnak ah, kan rianṭuannak ah, innchung mi pumpak in a kan ceih, miphun in a kan ceih, innchungkhar in a kan ceih, Khrihfabu in a kan ceih, ram in a kan ceih i nichuah nitlak chaklei thlanglei in bia ka ceih dih hna tiah a ti. A ceihmi vialte kha tu ah Baibal chungah a kan hmuhter. A voi hnihnak cu kanmah zong nih khan Bawipa nih bia kan ceih timi kan thei lo i Bawipa nih bia kan ceih i kanmah chimhrin dingah a hmanmi hna kha kanmah nih a lettalam in kan ceih ve hna. Kanmah cawnpiaktu dingah, kanmah chimhrin dingah, kanmah Bawipa nawl kan ngaih lo caah tem-in dingah minung a thlahmi hna kha kannih nih khan a lettalam in kan ceih ve hna i amah he sual, amah he palh tiah kannih kan nawl ngai lo le in ceih loin a palh le palh lo, a ṭha le ṭha lo, a palh le palh lo in kan ceih ve tik hna. Kannih kan ceih tikah zeidah rak cang ti si ahcun kan ceihmi hna kha ceihnak nawl kan neih lo caah kan ceihmi hna kan ceih ning te khan Bawipa nih nanmah kan ceih ṭhan hna lai tiah a ti. Mi bia nan ceihmi le mi bia nan ceihmi nan i putmi pedan kan ti lai mu, nan i tahnak vialte kha nanmah ceihnak ah ka hman ṭhan lai tiah a ti pahnihnak. Pathumnak cu zei ruangah dah hitihin Bawipa nih a kan ceihmi theih loin kanmah tu nih mi kan ceih ti si ahcun pathumnak cu biakam timi le biaknak timi kan thleidan khawh lo caah timi kha pathumnak ka chimmi si. Tule Khrihfa tampi cu niniak Khrihfa kan simi hi biakam tin pemh loin biaknak tin an pemh. Hi biaknak le minung, biaknak minung tian biaknak timi cu Buddha bata khi biaknak an si. Buddha bata phungki vialte le hruaitu zei ti Buddha bata cu the philosophy biaknak a si. Bata i philosophy si an ti Hindu zong nih biaknak philosophy an ti. Vawlei cung i biaknak lei pawl phuhra phukul an um i Japan ah, Taluk ah, Confucius ah, Hindu ah, cun ah Jainus ah tin hmun kip ah Taoism ah tin hmun kip ah an um i cu biaknak vialte cu biaknak tiah an ti. Khakha kannih kha khakha biaknak kha anmah he kan van i cawh tikah kha biaknak a tuahmi vialte kha Adam tefa an si. Adam tefa. Adam tefa hna nih hin Bawipa nawlngaih an thiam ti lo caah biaknak kha an kawl i a ṭha le ṭha lo kha an kawl, a ding le ding lo kha an kawl i a ṭhami kha a cinh in an cinh, a cawn in a cawn in cawn loin mu a cinh in cinh. Cinh timi cu Laiholh in cun mu a tuah in an tuah, a tuah in an tuah. I atu cu kannih kannih cu covenant ti si, biakam si, biakam hlun. Israel pennak vialte khi biakam hlun a si. Kha Israel pen biakam hlun kha biaknak in kal lo, annih cu uknak in an kal. Israel pennak cu uknak in an kal i atu ah thaizing ah khin biakam thar ah te lai. Biakam thar cu Khrihfa vialte hi Jesuh Khrih siangpahrang nih a kan ukmi ah khan kannih kha amah mu vawlei vialte Bawipa nih uk ko nain ti Pathian fale a uk ning kha a thianghlim tuk in a kan uk i Pathian fale kha thianghlim tuk in a kan uk. Pathian fa si lomi vialte kha cu an tuah ning tein Bawipa nih mu a bia ka ceih hna lai ti. Tu cu biakam hlun kha kan kal i tunai ah khan nizan ah khan biakam hlun, atu ah khan palinak kha biakam hlun si. A palinak a chimmi kha the old covenant part 1 mu biakam hlun a cheu a pakhatnak. Atu hi the old covenant part 2 a biakam hlun a pahnihnak a si cang lai. Hi biakam hlun nih a hram thok in a dongh tiang kum 2000 hei ti ko si mu. Abraham in Malakhi in atu ah tipil petu Johan tiang kum 2000 tiang hi biakam hlun hi biaknak si nemam lo. Israel pennak lawngte, Israel pennak lawngte, Israel pennak lawngte, uknak lawngte. I Israel pennak kha Abraham tefa kha Bawipa nih zeiti nanmah an uktu ding hi vawlei cung vialte ka uk ko e ti Exodus a ngan 19 a hme pakhat in pahra ah kei cu vawlei vialte hi ka uk dih e ti, sinain nanmah hi cu ti ka ukmi hna lakah ti you will be a treasure possession. Nannih cu ka ukmi hna vialte lakah ka sunlawi bikmi zerna taih nan si lai ti si, ka sunlawi bikmi nan si lai ti si ka mi. Zei he dah law abana bia company pakhat ah rianṭuantu zanga an um lai. Ka rianṭuan zanga ah khan company a ngeitu pa nih a dawt bikmi pahra hrawng an um lai. Kha bantuk pahra kha a chim duhmi, a chim duhmi. Bia bia. Mu khuate ah khuabawipa um lai, khua khuapi uk lai, kha khuapi ah khan amah nawl a ngai bikmi mu pahra pakul a ngei lai. O kha bantuk khan nannih cu ka nawl a ngai bikmi, you will be my treasure possession. Ka ngeihmi vawleipi ka ngeihmi vialte nannih cu ka sunlawi bikmi miphun an si lai a ti. And I will be your God. Kei hi nan Pathian ka si lai i vawlei vialte uktu ka si lai. I kan i cu tu ah siangpahrang siangpahrang tiah kan ti nain Bawipa khi siangpahrang tiah kan kan ka lawnglawng in kan bunh i a siangpahrang uknak ngai kha zei kan rel lo, zei kan rel lo. I siangpahrang vialte siangpahrang Mirang holh ahcun a fiang tuk ta, King of Kings and Lord of Lords. Siangpahrang vialte siangpahrang, bawi vialte bawi ti si. Taluk pawl nih cun Bawipa Pathian kha min an bunh tikah Mun Min tiah an bunh. Vancung i siangpahrang vialte le khuachia vialte siangpahrang tiah an bunh i khakha Mirang holh a rak lehtu pa nih khan khati khan a leh caah Taluk miphun caah cun a sullam ngei ngai. Sullam ngei ngai. Korea zong nih an lak ve, Mun Min tiah an leh ve. I sullam a ngei ngai, sullam a ngei ngai. Kan i Laimi cu Pathian kan ti khan a sullam kan pemh ti lo. I zeidah si tiah kan hal hna i pa a pa a si lai i a thiangmi ti bantuk mu Pathian. I Pathian timi cu sullam a tlawm tuk mu. Siangpahrang vialte siangpahrang, khuachia vialte siangpahrang, khuazing vialte siangpahrang tiah rak leh kho hna seh cu tampi zong kan i dang kho men. Kawl holh ahcun phaya takhen tikah sullam kha tlawm tuk, tlawm tuk. Zeiruangah Buddha bata pawl nih zei nan nih cu phaya takhen an zum e ti aw phaya takhen thamtham cun ti zeiruangah ti phaya cu phungki khi phaya si ti aw bata yi mu Buddha bata an phungki vialte khi phaya an si takhen cu nai ngai tama vialte khi takhen an si ti si. Atu kei Kawl lak rian ka tuan tikah a amak taktak. Phungki vialte khi phaya an ti, nai ngai tama vialte khi takhin an ti ti phungki le nai ngai tama ti he a lo cang. Mun na min timi sullam khat lai kho ti lo. Cutikah zei an ti, Buddha le Jesuh an i khat ko an ti hna kan ti. Oh, an i khat maw, zei ruangah ti. Buddha zong thil ṭha chim, Jesuh zong thil ṭha chim, zeidah a thlau? Oh. Buddha cu siangpahrang a si nain siangpahrang kha a duh lo i batazi le a kal. Siangpahrang ka, ka duh lo ti ka ngi tuk ti. Zeiruangah anmah an ram hme te siangpahrang te kha si. Jesuh cu sat cio wala siangpahrang si. Zeizong vialte siangpahrang. Cu zeizong vialte siangpahrang kha Nepal ram hme te siangpahrang pa he nan tahchunh tikah cun na si khawh lai. Nepal ram hme siangpahrang pa cu hakkauhnak le phunzakip sualnak phunzakip kha duh ti lo i a kal tak cu te. Anih cu thianghlim tein vawlei vialte le van vialte uktu pei si cu. Cucu anih nih siangpahrang tin chim ti loin Jesuh nih dawtnak a chim e, Jesuh nih thil ṭha a chim e, Jesuh cu a um ko e, Pathian cu um ko tiah tette piahnak le kan kan tang. Minung nih tette kan piah tikah cun san a tlai ti lo, san a tlai ti lo. Curuangah tu cu Biakam Hlun kha ka vun chim lai i kha Biakam Hlun ah cun a a voi linak ka chimmi kha Abraham in mu Moses tiang ka chim. Moses cu kan hnulei kum 3000 le kum 400 le kum 50 lio ah khan Bawipa nih a lak cang, lak cang. Cutikah Moses Bawipa nih a lak hlan ah Moses nih Bawipa nih zeidah a cah ta? Moses Israel miphun sinah chim tuah tiah a chim. Moses nih Israel miphun hna nan zia ka theih a ti Moses nih. Nan zia ka theih keimah ka thih hnu ahcun Bawipa nawl nan rak ngai ti lai lo i nan tlau dih lai a ti. Moses nih nan zia ka theih ka um lio hmanh ah hi tluk nawl nan ngai lo si ahcun ka thih hnu ahcun nawl nan rak ngai ti lai lo i nan tlau dih lai ti nan tlau dih lai ti ram kip ah nan i ṭhenṭhek lai ti. Atu hi Israel mi hi vawlei cung ram kip ah nan i ṭhenṭhek. Ca a relmi nih nan theih lai atu hi Russia ram ah Israel mi an tam tuk. Tam tuk. An ram an kir kho lo. Russia ram hmanh ah atu kei America kal tikah ka zuan ṭheunak hika in Taluk ram ah kan zuang, Taluk ram Russia ram ah kan zuang, Russia ram khi Chicago kan va ṭum si ko. Cui chaklei chaklei Taluk ram chaklei Russia ram vialte khi Israel mi lawng te an si ti si. Zeitluk in na sal an i cang. Sarnak phun zakip sal an cang a thah hna an thah hna. Thah hna. Kan nih cu Jerusalem ummi lawng Israel mi kan ruah i vawlei cung vialte sal ah cang i a kir thiam ti lomi kan thei ti hna lo. Moses nih ka um lo hnu ah nawl nan rak ngai lai lo i Bawipa thinhunnak nan ton lai i ram kip ah an ṭhenṭhek hna lai. Curuangah zeitik hmanh philh hlah u, a nawl rak ngai u tiah bia a cah ta. A cah ta i cu lio ah cun Moses a thih hlan ah zeidah a cang? Moses a thih hlan ah hin Moses pawng ah hin Aaron le Miriam le Israel hruaitu pahleihnih le Joshua, Hur ti an um. Kum 40 chung a hruai hna ah hin hi pawl hi an um. Kum 40 a hruai chung ah hin Moses a hruai chung ah hin hi pawl hi an um i cu ahcun A upa Aaron nih Moses a zawmtaih caah Aaron a thi. Thi. A hruainak ah dongh tiang kal kho lo. Zeiruangah Aaron nih khan Israel mipi duhnak a zulh lengmang. Moses nih Bawipa duhnak a zulh lengmang. Moses nih Bawipa duhnak a zulh i Israel mipi duhnak a zul lo. Israel mipi duhnak kha khati khan nan um a si ahcun nawl nan ngai lo si ahcun Bawipa a thin hung lai tiah ti lengmang. Aaron nih cun si lo Bawipa duhnak kha zulh Israel mipi duhnak a zulh lengmang tikah zeidah tuah siasal ah tuah an tuah. Moses um lo kar ah siasal an tuah. Siasal an tuah. Voikhatnak aa chuah sual. Moses a rak kir tikah a upa Aaron kha zeidah zeidah nan tuah tiah a ti siasal kan tuah ti. Zeiruangah a ti mipi nih an ka nawl e kha. Nina hruaitu tampi cu mipi nawl khi an duh tuk. Mipi nih an ka nawl. Mipi nih Pathian kan ngei ti lo, Moses um ti lo, Pathian kan ngei ti lo, Pathian kan serpiak lo an ti, Pathian ka serpiak hna. Ka. Aaron cu Pathian a ser ngam cu. Ser ngam cu. Moses cu Pathian nawl a ngaihnak ah a thi ngam cu. Aaron cu Pathian ser ngam, Pathian ser tikah cun zei tuah? Moses nih Aaron a sermi Pathian vialte kha mei in a khang a khang a khang i a cumh a cumh a cumh i vutcam ah tuah dih ti si. Aaron te sermi Pathian kha Moses nih mei in a khang dih i vutcam ah a ser dih. Voihnihnak atu cu Aaron nih khan Moses hruainak a ṭha lo ti hoi. Cutikah Aaron nih a farnu Miriam kha a sawm i Miriam le Moses nih Miriam le Aaron nih Moses hruainak a ṭha lo an ti cang ah Bawipa a thinhung i Moses, mi, Aaron le Miriam kha Moses hmaiah keimah nih ka thimmi ka nawl a ngai tukmi Moses zei ruangah dah a nawl ngai loin bia nan chim ngam tiah a ti. Bawipa nih ka thin a hung a ti cang kan Miriam kha thinghmui hmaan ah khat colh ti si. Thinghmui hmaan khat colh. Cutikah Aaron cu Moses a vun zoh tikah Moses cu zeihmanh cang lo. Miriam a zoh tikah thinghmui hma cang cang. Zeidah tuah? Moses kha a zawmtaihmi pa kha maw ka bawipa te a ti ṭhan kha a naupa kha maw ka bawipa te kan cungah na thin hung hlah law Miriam thinghmui ma cang cang e ka bawipa te ti Moses nih bawipa sinah nawl ṭhan ka bawipa rak kan ngaithiam law ti Miriam cu a dam ṭhan. Cu ruangah bawipa nih zei ti Aaron le Miriam kha Israel nan kha nan ram nan lut kho lai lo tiah a ti hna. A lut hna lo. Lut hna lo. Cu hnu ah cu hnu ah cun hodah Korah nih khan Moses hruainak a ṭha lo ti hoi keimah nih hruainak kaa cuh lai tiah ti hoi Bawipa nih Korah tefa vialte minung 250 vawlei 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 a kuaiter i a thiter dih hna. Cu hnu ah zei a ti Korah tefa vialte kha hi hnu kum 400 tiang ti si kum 400 tiang chiatsernak tong hna seh. Kha a tefa chiatsernak tongmi hna a sifakmi le harnak a tongmi an a hmumi paoh nih khan hi ahodah si tiah ti tikah Korah fale ti hna seh. Zeiruang dah tluk an sifak ti tikah Bawipa nawl an ngaih lo caah rak ti hna seh tiah kum 400 chiatsernak pek hna. Cucu David chan tiang a rak phan. Cucu David ka chim cang lai mu. David chan rak phan tikah cun Moses a thih hnuah kum 400 a si tikah David siangpahrang rak kai. David siangpahrang kai hlan ah khan Saul a kai nain cucu Saul cu ka chim ti ai lo mu. Zeitiah Saul cu kan theih ko mi si. Saul kha Bawipa nih a thim nain a nawl a ngai lo caah Bawipa nih zei ti Saul sinah a chimmi cu na pekchanmi vialte nakin na pum na pekmi vialte nakin rai na thawimi vialte nakin ka nawl na ngaihmi ka duh deuh ai ti. Mirang holh ah cun fiang tuk. To obey is better than sacrifice. Ni nih biaknak le kalmi paoh cu nawl ngai kan i tim lo. Kan i tim lo. Thil ṭha tuah lawnglawng kan i tim. Thil ṭha tuah in van ram kai ding, dinnak tuah in van ram kai ding, thil ṭha tuah in van ram kai ding, zia ṭha in van ram kai ding ti, zia ṭha zei dah si kan ti an thei lo. Kai hei na cu Laitlang ka kal tin te hi sia van o vancung pennak vancung pennak na ti lengmang mi hi Kha. Thil ṭha tuah vancung pennak vancung pennak ti lengmang hi Christian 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 nun he aa khat ko lo maw? An ka ti kei nih aw si tak e Christian nun cu zeidah si tiah ka hal hna i Christian nun cu thil ṭha tuah le dawtnak tuah le thil ṭha tuah hi si aw vancung pennak cu thil ṭha tuah si lo vancung pennak cu siangpahrang nawl ngai vancung pennak siangpahrang pa nawl ngai kha si thil ṭha tuah cu vancung pennak si lo cu ruangah Christian nun cu thil ṭha tuah i dawtnak tuah nan ti lai i nan tuah le nan tuah kho lai lo mi nan hlen nan hlen nan hlen lai nan thi nan hlen lai. Vancung pennak cu Bawipa nawl ngai si na ngai lo ahcun Bawipa nih khan na ngai lo chiatsan nan ton lai ti zong caah chiatsan kan ton bak. Na ngai ahcun thluachuah na co lai thluachuah kan co bak. Ahohmanh nih hleng khawh si lo. Pastor nan kan hleng kho lo, Khrihfa upa nan kan hleng kho lo, evangelist nan kan hleng kho lo, prophet nan kan hleng kho lo. Atu cu Saul kha Bawipa hleng kho lo, hleng kho lo. Samuel nih Saul ziah Bawipa nawl na ngai lo a ti. Ka ngai bak a ti. Samuel nih na ngai lo. A hnu ah zei ti Saul nih a si ka ngai lo ee. Saul nih zei ti Samuel kha a si ka ngai lo rak ka ngaithiam law mipi hmai ah hin kan ngaihthiam rak ka ti law ti kha. Zei ruangah tiah Samuel nih hal i mipi nih an ka zawmhtaih ding an kan zawmhtaih an ka duh lo ee mipi nawl ka ngai caah Bawipa nawl ka ngai lo mi si mipi nih hitin tuah sin timi ka cohlan caah Bawipa nawl ka ngai lo mi si tu ah na ngai lo na ka timi ka ngai chi mipi nih an ka theih sual do mipi sin rak ka chim piak law ti Samuel nih zei ti mipi nawl na ngai caah Bawipa na hlawt curuang Bawipa nih an hlawt ve ti ni nia kan nih mipi nawl ngaih kan i timh mi hi Bawipa hlawt si a ti. Zeiruangah mipi timi cu cawnpiak ding, a nawl ngaih ding si lo. Mipi cu an chuahka in nawl ngaih lo a chuakmi, an i thimmi vialte nawl ngaih lo a thimmi, an rianṭuannak le nawl ngaih lo a kalmi hna an si. Nawl ngai ding in cawnpiak ding. Kha cawnpiak dingmi kha hruaitu nih cawnpiak lo in hruaitu nih mipi nawl a va ngaih tikah cun Bawipa nih duh ti lo. Duh ti lo. Kan thimmi hi ti mipi nawl ngai ding ah kan thim lo, keimah nawl ngai ding ah kan thim. Kha. Atu cu curuang Saul cu ka chim ti ai lo. Bawipa nih kan thimmi kaa ngaichih ti. Kha. Atu cu zeiti nangmah hmun ah hin ka nawl a ngaimi pa ka thim cang lai. Samuel ukhatnak a ngan pahnih a hme 30 ah nangmah hmun ah hin ka nawl a ngaimi pa ka thim cang lai ti. Ka nawl a ngaimi pa ka thim cang lai i ti. Hi pa nih hin keimah nawl lon zeihmanh tuah lai lo ti bak cang. Ahodah thim? David a thim. Ya tu cu kan Biakam Hlun kum thongkhat a phanh tikah Saul kha hmasa bik ah kai i BC 1041 in BC 1001 tiang kai. BC 1001 ah khan David a kai cang. Kha khuaruahhar simi cu Abraham in kum thongkhat a tlin bak ah David a kai. Curuangah pei kum te hna hi Bawipa nih khua khanmi khuaruahhar si. Kum 100 ah khua khanmi um, kum 200 ah khanmi um, kum 400 ah khanmi um, kum 1000 ah khanmi um tikah kannih cu khakha Bawipa khanmi zei rel loin kan duh pawn Kawlram ka remh lai, aa remh ko lai, Laitlang ka remh lai, ka remh lai. Cheukhat zei Laitlang hi Israel bantuk ka tuah lai timi te hna um cu mu. Kan pa le cheukhat Laitlang hi Singapore bantuk kan tuah lai timi hna um cu. Mah duh ning tuah kho si lo. Unu nih han Kawlram kha Pidawta simanking ka tuah lai ti. Bawipa nih a dawi ciammam i Thailand ah. Unu cu Bawipa nih Thailand dawi tikah a nupi ṭhitnak kutdong hrolh khi dakaw facang pi khat cawk a hman cu. Cuhina cu kan pa le carel lomi nan thei lo. Pastor kan ṭuan ko nan kan thei lo. Nai ngai ni tama zong nan thei lai lo. Ram ka uk ti zong thei lo. Ana a cu sawmi nan thei lo. Thei lo. Bawipa nih zeidah tuah timi nan theih. Thailand ah ka um lio unu hi a nupi ṭhitnak sui kutdong hrolh khi let ṭhat le kun khi facang cawk zong ah hman. Pawcawm nang hmanh ah a dirpi kho ti lo. Cucu ho dah si? Kawlrampi hi Pidawta simanking ka tuah lai timi cu 1952 in 1955 tiang Pidawta simanking ka tuah lai ti lu taku taitalung ka ta si ka tuah lai timi pa kha facang pi khat ei awk ngei ti lo i a sui kong kutdong hrolh a zuar. Bawipa nih zoh a langh hnu cu kha si ko. Taluk ram i empire siangpahrang pa kha Bawipa nih talong sa a kuat. Talong sa a kuat i talong sa a cang. Nebuchadnezzar kha Bawipa nih saram ah a chiah. Kum sarih chung hram a ei. Bible chung zong um ko eh. Nebuchadnezzar kum sarih chung hram a ei. Hram a ei. Cucu hi kan David kha Bawipa nih a thim cang kum thong khat bak ah. A vun thim zei ti Bawipa nih keimah nih chiti kan thuh keimah nih kan thim ti. David cu siang a kaimi si lo, ca a thiammi si lo, ralkap zong si lo, tuukhal pa te. Tuukhal pa te vun thim i kum 40 bak siangpahrang a pek. David cu kum 40 siangpahrang si. Thongkhat le BC 1001 in BC 961 tiang siangpahrang a ṭuan. Khuaruahhar simi cu a kum tiang in Bawipa nih a tuahpiak dih. David kha kum 40 siangpahrang ṭuan tikah zeidah rak i cang? Nupi tampi ngei ko nain nupi pakhat lawng a ngeimi ralbawipa nupi kha chuh. Bawipa nih zei ti? Profet a thlah hnawh i profet pa nih David kha va chimh. Bawipa biachim kan duhmi te um e ti zeidah na ka chim lai ti. Mi ṭhalo pa pakhat Nupi zakhat oh sorry tu zakhat a ngei ko nain tu pakhat ngeimi pa kha a chuh i tu pakhat ngeimi pa tu lo in a chia i tu zakhat ngeimi pa nih khan a lawh i tu zakhat pakhat a ngeimi pa kha zaangfak tuk si ngaihchiat tuk a rak in chim ti cu pa cu va tlai ka thah lai David nih zia ti cu bantuk mi ṭhalo cu va tlai ka thah lai keimah hrim nih ka thah lai ti tikah Profet ban nangmah na si ti. Ziah keimah cu ti nupi tam tuk na ngei ruang dah ralbawipa Uriah nupi na chuh. Uriah na thah. David kha kha pakhat ti lawng kha Bawipa nawl ngai lo ti si. Curuangah Bible chung nan rel si ahcun mi tampi nih an chim lengmang David a sual tuk ee an ti lengmang kei nih a sual lo ee ka ti a sual tuk an ti lengmang. Minung nih sual kan timi hi thil ṭhalo tuah nan thil ṭhalo tuahmi te hna thil palh sual te hna sual ah kan ruah si lo. Thil kan i palh sualmi vialte Bawipa nih sual a ti lo. Kan i palh sualmi vialte kan ngaihthiam dih. Thil ṭhalo kan tuah sualmi vialte kan ngaihthiam dih. Kan i chuah sualmi vialte ngaihthiam dih. A nawl kan ngai lomi khi sual a ti. David cu a nawl ngai loin Uriah nupi a ṭhit caah Bawipa nih na sual tiah a ti a chimhrin. Curuangah siangpahrang ukhatnak a ngan hlei nga a hme panga zei ti. David cu ti a hme ten Bawipa nawl ngai a thi tiang Bawipa nawl ngai voi khat te lawng ngai lo ti. Cu voi khat te lawng ngai lomi cu ti Uriah nupi a ṭhitmi kha si ee tiah siangpahrang ukhatnak a ngan hlei nga hme panga pakhat te lawng Bawipa nawl ngai lo kha kha sualnak cu si. Bawipa nawl ngai lo kha sual ti si Bible chungah. Thil kan tuah sualmi vialte sual si lo. Zu ding din hai sual si lo. Sual si lo. Zu a dingmi cu cawnpiaktu ngeih lo ruangah amah le amah aa hrawh sualmi si. Kan nu le kan pa le Laitlang da an kan cawnpiak lo i kan nu le kan pa le zu an din tikah cun kan zoh kan zoh kan hei din ve cu si ko. Cu ruangah pe zu a dingmi cu thla ka campiak i kha na zu za cang seh ngol cang Bawipa sui men ka ti a luat lengmang ko cu a foi tuk. Nawl a ngai lomi cu tin tuah kho si lo. An i thim cangmi kha hrawhpiak kho si lo. Cu ruangah David Uriah nupi a chuh ruang te ah Bawipa nih nun a cawnpiak tikah aa ngaichih tuk ko nain a fapa tiang khan Bawipa nih a thihter. Asinain fapa thih hnuah David cu Uriah nupi a fapa thih hnuah fapa vun ngeih ṭhan tikah Solomon a ngei. Siangpahrang ṭhutdan ah Solomon a pek. Bawipa nih a thimmi siangpahrang kha David nih pe loin amah duhmi a pek. Cuhina cu Baibal ca relmi nih nan rel lengmang lai nan hmu lai lo, nan rel lengmang lai nan hmu lai lo, nan kawl lengmang lai nan hmu lai lo ti si ruangah David nih Uriah nupi a chuhmi i a hrinmi fapa Solomon kha siangpahrang a pek. Cu ruangah David cu Bawipa thimmi Solomon cu Bawipa thimmi si lo. Voi tampi cu Khrihfabu zong pastor khi Bawipa nih thim lomi minung nih kan thim lengmang. Thim lengmang. Zultu pahlei hnih hmanh ah khan Judah Iskariot a thih tikah zultu pahlei khat lawng an tang i pakhat a baumi kha Peter te nih minung an thim i Bawipa thim lomi an thim. A hnuah Bawipa Jesuh nih a thim ṭhan tikah Paul pi kha thim cang. Peter te nih an thimmi cu Matthias si. Matthias cu a tlau i Paul tu kha lang. Minung nih kan i chuah sual lengmang ko. Chuah sual lengmang ko. Cu tikah kan Bawipa nih amah a thim ko nain amah nih amah hmunhma latu ding kha Solomon a thim. Cu David nih zeidah a hmuh? Kha ka thim cang i cu lawng ka fapa hi Solomon nih Bawipa nih a chawnh lo si ahcun ka lo cang ti kha zoh to a theih ko cu. Minung hi kan theih ko nain Bawipa nawl kan ngai lo cu. Bawipa nawl ngai lomi hna khi a thei lo ca te ruat lai ci lo. Kan theih ko na bu kan ngai lo. David zong nawl ngai lo. Solomon thim tikah Solomon thim David kha a lunghring tuk cang zeite Solomon kha David nih Bawipa nih an chawnh hlan lo rai na thoi lo ahcun ti kha. Rai na thoi lai Bawipa nih an chawnh hlan lo rai na thoi lo ahcun Bawipa nih an chawnh lo ahcun Israel miphun na uk kho lai lo. Kha. David cu kum 40 chung Israel miphun a uk i United Kingdom pi kha thluachuah copi. Solomon thluachuah copi le Bawipa nih an chawnh lo ahcun na uk kho lai lo ti. Cu ruangah David nih a thi lai ti Solomon kha ka thi lai siangpahrang na kai cang ka in Bawipa chawnh ding ah rai na thoi lai an chawnh hlan lo rai na thoi lai ti. Solomon cu a pa nawl a ngai i Bawipa nawl a ngai lo. Ka rak chim lai kha. Zeitindah a pa nawl a ngai? Jerusalem in tlangbo ah a pa nih rai na thoi lai tinak ah a va thawi. Nikhat ah caw pakhat a thoi. Laitlang kan rak um lio ahcun zei an ti? Solomon cu a pa nih David nih rai na va thoi lai, Bawipa nih an chawnh lai tiah ti caah caw thong khat a thoi, Bawipa nih a chawnh tiah an rak kan chim i Laitlang ahcun kannih kha ni khat ah a thoi rua tiah ka rak ruah i a caw thong khat cu nei ve ne ka thoi ve hnga ka rak ti tawn. A caw thong khat cu nei ve ne la Solomon rai ka thoi ve hnga. Khakha kan pa le cawnpiaknak kha an palh si lo. Sinain phiat lan in an rak kan cawnpiak. Korea ka hawile ka ton tikah cun ka rak theihmi cu a dang tuk cang. Ni khat ah caw thong khat a thoi lo. Ni khat caw pakhat in a thoi. Rai thoi te caw pakhat lawng thoi khawh si ti si. Thong khat thoi khawh si lo. Ni khat ah caw pakhat a thoi. Nihin ni ah caw a va thoi, Bawipa nih a chawn lo, a kir. Thaizing ah a va thoi, a chawn lo, a kir. Solomon cu a pa chim bantuk Bawipa nih a chawnh hlan lio rai a va thoi tikah nikhat pakhat in a va thoi tikah a va kalnak meng 11, a kirnak meng 11, a tuah piang meng 20 le meng 2, caw pakhat nikhat a thoi. Cuticun rai a va thoi lengmang, Bawipa nih a chawn lo. A ruahnak ah a ka chawnh te lai timi a zumh caah a thoi ti si kha. Kum khat chung voikhat hmanh din loin nifatin te a thoi. Ni 300 le ni 65 din loin tlangbo meng 20 le meng 2 a va kal rai thoi, Bawipa a chawn lo. Kan nih hoina cu voi thum hrawng kan chawn hlah seh law. Kei hoina cu voi thum a ka chawn lo cun a ka chawn tu lo, a ka chawn ti bal lai lo ti lai ka kir tak ko lai. Ni nih zumtu tampi cu voi khat voi hnih thla kan cam i kan ngah lo ahcun kan kir tak lengmang. Ani voi 300 le voi 65 a va thoi, Bawipa chawn lo. Zeidah tuah a peh ṭhan kum hnihnak. Kum nih a va thoi lengmang, ni khat ah meng 20 le meng hnin ni 300 le ni 65 a va thoi hoi, Bawipa la chawn lo kha ni 700 le ni 30 phan cang. 700 30 phan cang. Zeidah tuah a peh ṭhan hoi. Kum thumnak kha kum thum chung nifatin te siangpahrang pakhat pi raithawi cu khuaruahhar si. Zeitiang na thoi? Ni 900 le ni 99 tiang a thoi. Bawipa na chawn lo. Ni thong khatnak a va thoi tikah a chawn ti lo. Kha ruat to. Hi hoi na hi a ruah in ruah ahcun a foi lo. A ton in ton le a ruah in ruah le tuanbia bantuk hmuh aa khat lo. Ṭha tein van va ruah ahcun khuaruahhar si. Voi 1000 a va thoi, caw 1000 a thoi, meng 22,000 a kal i a chawn ti lo i a lungdong ti si. A lungdong i zeidah tuah? Rai a thoinak pawng te ah chikkhat te a it, a tha bai. Chikkhat te it i aa hngilh kan ti lai ta aw. A vun i hngilh lio ah Bawipa nih a chawnh. Kha mang ah a chawnh. Ni nih a zumtu tampi cu mang an zum lo. Bawipa nih ka mang ah ka chawnh kan ti an zum lo, an ngan ni sawh. Na mang thamtham cu an chawnh lai lo. Kha cu na mang chia sawh mi na zu na thiang lo, na ek a thian lo caah na mang te hna na zum an ti na si kho lai. Hi mang vialte zum sul vawlei pin na si kho lai tiah an kan ti neh sawh an kan hman. Solomon kha a mang kha zum hlah sehlaw Bawipa nih chawn ti lo. Chawn ti lo. Cu ruangah pei kan Bawipa nih zei ti? Ka profet hna kha ti. Ka profet hna kha mang in ka chawnh hna, an thinlung ah ka chawnh hna. Ka hna zong ka vun chau ve cang. Ka profet hna kha mang in ka chawnh hna, an thinlung ah ka chawnh hna. Ka sinah ka vun thlau ve cang mu. Mang in ka chawnh hna, an thinlung ah chawnh hna, number chungah number 26 ah mu. Number 14 a hme 5 in 26 tiang. Ka profet hna kha mang ka chawnh hna i ka chimmi mang ka chimmi hna kha an chim. An thinlung ka chawnh hna i an chim e ti kha. Moses lawnglawng hi hmaiton in kaan ka chim a ti. Moses a si lomi profet vialte khi mang ka chawnh hna, an thinlung ka chawnh hna ti. Solomon cu mang in a chawnh. Solomon nih a zumh bak. Na duhmi rak ka hal ti. Solomon nih a mang ah a hal. Bawipa, ka pa David na nawl a ngai bantuk tein kei zong na nawl ngai ka duh ve i ka pa David nih na nawl a ngai i siangpahrang kum 40 peng ram a uk khawh bantuk tein kei zong siangpahrang ram uk ka duh ve i fimnak te na ka pe law tiah kan hal e. Kha a mang ah mang ah si, a tak ah si lo. Bawipa nih a mang ah zei ti? Solomon, rumnak maw na ka hal lai, minthannak maw na ka hal lai, sunparnak maw na ka hal lai tiah kan bawh lio ah fimnak na ka hal caah kha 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 Solomon si lo, David nih a cawnpiakmi si. David nih a chim ning tein a hal. A pa nawl a ngai. David a thih hnuah Solomon nih khan rumnak a hal lo. A pa nawl ngai lo, a thli tein rumnak a leh lo. A pa nih fimnak na hal lai ti, anih nih khan fimnak hal lo, rumnak a leh lo. Sunparnak a leh lo. A pa chim ning tein fimnak te hal. A pa nawl a ngai. Rumnak maw na ka hal lai sunparnak tiah kan bawh lio ah fimnak na ka hal caah fimnak zong kan pek, rumnak zong kan pek, sunparnak zong kan pek tiah pek chih dih. Vawlei cung siangpahrang vialte la nangmah tluk a fim min um lai lo, nangmah tluk a rum min um lai lo. Kha. Sihmanhsehlaw ti na pa David bantukin ka nawl na ngai lo ahcun kha ahcun if conditional na pa David bantukin ka nawl na ngai lo ahcun thluachuah kan pekmi vialte ka lak ṭhan dih lai ti ka lak ṭhan dih lai. Kha tu cu Solomon a donghnak ka vun chim lai. Solomon cu a pa David bantuk a nawl a ngai lo caah Bawipa nih a thluachuah vialte lak ṭhan dih. Lak ṭhan dih. Atu cu Solomon BC 9 le kum 21 ah a thi. A thi tikah a fapa Rehoboam a kai. A fapa Rehoboam a kai tikah Solomon Bawipa nih a ti, na thluachuah vialte kan chuh cang. Asinain na nun lio ah kan chuh lai lo, na thih hnu ah kan chuh lai a ti. A fapa Rehoboam a kai lio ah a chuh. Zeidah a tuah? Israel miphun phun 12 kha Joseph a ule vialte kha Joseph a huatu ule vialte kha miphun phun 12 an i cang. Bawipa nawl a ngai lomi kha miphun phun 12 an rak i cang. Bawipa nawl a ngai lomi miphun phun 12 an rak i cang tikah atu cu David nawl a ngai caah thluachuah pekmi kha Solomon a ngai ti lo caah tuah. Solomon thluachuah a chuh tikah khan ti miphun 10 nawl a ngai lomi kha a chuh. Kha Joseph a zuartu hna miphun kha chuh. David nawl a ngaimi man miphun pahnih kha thluachuah a pek. Curuangah Jerusalem kha miphun pahnih a chiahtak i Judah pennak an i ti. Chaklei kha miphun 10 a dawi i Israel pennak an i ti. Kha Solomon fapa cu David tupa David miphun ci si caah David thluachuah te kha a pek i miphun phun hnih te lawng uk cang. Rehoboam nih miphun phun hnih uk i Solomon ralbawipa Jeroboam Solomon ralbawipa nih a fapa siangpahrang a duh ti lo i a doh. Solomon ral Solomon a ralbawipa nih Solomon fapa kha a doh. Cu zei ruang a doh? Bawipa nih Jeroboam kha mang ah a chimh. Kha Jeroboam, Solomon fapa Rehoboam kutang na um ti lo, na do lai ti. Zeiruangah Solomon thluachuah vialte ka chuh cang caah nangmah nih na uk cang lai ti. Kha Bawipa nih a chimh ning tein Jeroboam nih a doh i miphun 10 a lak. Chaklei miphun a ser. Chaklei miphun cu Israel miphun an ti miphun 10. Thlanglei mi cu Judah phun an ti miphun pahnih kha. Cu tikah thlanglei miphun na siangpahrang Rehoboam le chaklei miphun ralbawipa siangpahrang Jeroboam cu an i do cang. An i do cang. Thlanglei pa Solomon fapa nih Rehoboam kha nawl a ngai lomi a ka dotu tiah ti tapung tiah ti tapung pawl kha Samaria pawl an si. Samaria kha miphun 10 Israel miphun 10 kha tapung tiah an ti pahnih kha David fale an i ti an i do an i tei kho ti lo. Rehoboam thlanglei ah uk i chaklei Jeroboam ralbawipa siangpahrang si tikah Bawipa nawl a ngai ti lo. Zeiruangah nawl a ngai lomi hna uk caah kha atu cu ka vun chim cang lai. Biakam hlun Abraham tefa hna cu Bawipa nih a ṭhen hna i ṭhen he an i ṭhen i chaklei Bochoji Jeroboam fale hna nih Israel miphun 10 an uk i cu 10 ukmi hna cu BC 900 le kum 20 in a uk i BC 720 tiang kum 200 uk Jeroboam fale nih kum 200 uk i siangpahrang 19 an chuak. Jeroboam he a fale 18 he an zaten 19 an chuak i 19 kha an zaten pakhat hmanh Bawipa nawl an ngai lo. Hika an zei ti Jeroboam cu ti Bawipa nawl a ngai lo e ti. Kha. A fapa Nadab Nadab Bawipa nawl a ngai lo e ti. Pahnihnak Baasha Bawipa nawl a ngai lo e ti. Pathumnak Elah Bawipa nawl a ngai lo e ti. Palinak Zimri Bawipa nawl a ngai lo e ti. Panganak Omri Bawipa nawl ngai lo e ti. Paruknak Ahab kan theih tukmi kha Bawipa nawl ngai lo. Pasarihnak Ahab hnu ah Ahaziah Bawipa nawl ngai lo i a pariatnak pakuanak Joram Bawipa nawl ngai lo. Pahranak Jehu Bawipa nawl ngai lo. 11nak Jehu fapa Jehoahaz Bawipa nawl ngai lo. 12nak Jehoahaz Bawipa nawl ngai lo. 13nak Jeroboam a pu min aa sak ṭhanmi Jeroboam pahnihnak Bawipa nawl ngai lo. 14nak Zekhariah Bawipa nawl ngai lo. 15nak Shallum Bawipa nawl ngai lo. 16nak Menahem Bawipa nawl ngai lo. 17nak Pekhiah Bawipa nawl ngai lo. 18nak Pekah Bawipa nawl ngai lo. 19nak Hoshea Bawipa nawl ngai lo i Assyria siangpahrang Artaxerxes nih a ting. Assyria nih chaklei Israel pennak pi kha a do i a va ting tikah Israel pawl zei an ti? Kannih cu Pathian mi kan si, an kan tei bal lai lo an ti. Kha atu lio kan kal ning ha lo tuk cu mu. Kannih cu Pathian mi kan si, Israel mi cu Pathian mi kan si, zei ral hmanh ah kan tei lai lo, aho hmanh ah kan uk kho lai lo an ti. Foi tuk in a lak. Foi tuk in a lak. Assyria cu foi tuk a lak tikah a ram ah a kalpi tikah zei an ti? Kannih cu Pathian mi kan si, a kan kalpi lampi a kan tei ko lai an ti hoi. Assyria siangpahrang nih a chawnh tik hna poah ah khan kan Pathian mi ka si kan chawnh hlah na kan tei bal lai lo an ti lengmang ko i a hnu ahcun zei ti Assyria siangpahrang nih hi tluk nawl a ngai lomi miphun hi an cimit seh ti chaklei Samaria ram vialte kha Philistine mi le Assyria mi le Lebanon mi a sa ṭhu dih hna ti si. Atu zong rak zoh te u Laitlang khi Kawlmi tampi an kai te lai, a san ṭhu te lai. Zeiruangah nawl a ngai lomi hna kha hremnak ṭha bikmi cu ti miphun cawh sin ti. Nawl a ngai lomi hna hremnak a ṭha bikmi cu miphun cawhpiak dih si. Bu Chaung Aung San zei ti Aung San silent operation tiah ti. Kawlram i tainta vialte hi Kawlram ah i pum dih hna seh, nawl ngai hna tin duh ahcun ralkap kha tainta va thla dih law nupi va ṭhit dih uh. An ram i va ṭhi dih hna seh law khan cun kan i kawm dih ko lai ti. A foi tuk lai ti. Samaria ram vialte kha Philistine mi he Assyria mi Syria mi he Lebanon mi he an chiah dih hna i sal an va si kum zahnih sal an va si tikah cun Samaria ram cu Bawipa an thei ti lo. Zeiruang miphun dang ah cawh dih cang, cawh dih cang. Samaria ram kan ti cang hi mu atu Bawipa sur lio Samaria timi cu Bawipa thei lomi an i cang cang kha. Siangpahrang pahlei ko Bawipa nawl ngai lo hnu ah sal an i cang. Cu hnu ah Solomon fapa Rehoboam Thlanglei pennak, Judah pennak, Jerusalem pennak cu Jerusalem biakinn pi he Jerusalem temple he an um i Solomon fapa Rehoboam a kai, Bawipa nawl a ngai lo. Kha. A fapa Abijah a kai, Bawipa nawl a ngai lo. A fapa Asa a kai i Asa Bawipa nawl a ngai. Thlanglei Asa Asa fapa Jehoshaphat Bawipa nawl a ngai. Jehoshaphat fapa Jehoram Bawipa nawl a ngai lo. Jehoram fapa Ahaziah Bawipa nawl a ngai lo. Athaliah Bawipa nawl a ngai lo. Joas Bawipa nawl a ngai. Amaziah Bawipa nawl a ngai lo. Azariah Uzziah siangpahrang timi kha thinghmui hma in a thimi kha oh, ngai lo. Cu hnu ah Jotham Bawipa nawl a ngai. Ahaz Bawipa nawl a ngai lo. Pahleihnihnak. Cu hnu ah Israel miphun chaklei mi pennak a rawk hnu ah Judah pennak te lawng a tang cang. Judah pennak te lawng a tang hnu ah BC 7 le kum 20 hnu ah Judah pennak a tang i cu Judah pennak a tangmi ah khan Hezekiah siangpahrang kai i Bawipa nawl a ngai nain chikkhat te aa porhlawt caah Bawipa nih a nunnak a lak a timh. Hezekiah thluachuah kan pek i na vun i porhlawt caah na nunnak a lak lai ti. Hezekiah nih puanlu aa khuh i sualnak a ngaichih Bawipa nih kum 15 laksawng a pek. Kum 15 nung ṭhan. Cu Bawipa nawl ngai loin aa ngaichih kum 15 nun ṭhan caah khan a fapa Manasseh siangpahrang kai tikah cun Bawipa nawl ngai ti lo. Manasseh cu ti Judah pennak vialte lakah Bawipa nawl ngai lo bikmi si Isaiah kha hluai na tan. Kha. Prophet Isaiah atu lio ah Bible zong le Prophet Isaiah tluk Bawipa na hman mi um lo. Cu bak cu hluai na tan. Prophet bak hluai na tan. Manasseh zeitluk na Bawipa nawl a fale vialte kha raithawinak a hman. Kha. Manasseh raithawinak hman tikah cun Manasseh fapa Amon siangpahrang kai cun a ngah ti lo. Kum khat te lawng ṭuan khawh. Amon tangah Josiah siangpahrang kai. Josiah Jehoahaz pai 17nak. Cu hnu ah Jehoiakim 18nak, Jehoiachin 19nak. A pakulnak pa Zedekiah a kai tikah cun BC 590 phan cang. BC 590 ahcun Bawipa nih zeiti kha Israel mi hna Bawipa nawl ngai u law midang sal ah kan kuat hna lai tiah voi tam tuk ka chim hna i an ngai lo i sal ah ka kuat hna. Atu nan nih Judah mi i ngaichih u law nan unau sal an i cang cang i nanmah kan kuat hna lai kan ti hna i nan prophet lih chim hna nih Jerusalem zeitik hmanh Bawipa nih a hlawt bal lai lo. Jerusalem temple zeitik hmanh Bawipa nih a khang bal lai lo tiah nan lih i nan lih nan lih nan lih i tutang nan um. Jeremiah sinah a sinai sai lo ka nawl nan ngai Jerusalem ka khangh dih lai i Jerusalem temple ka khangh dih lai timi kha Jeremiah kha hrin an tem an tem ti khur an hlonh. An hlonh caah Zedekiah siangpahrang kut ah Babylon nih a lak i Jerusalem le Jerusalem biak temple le Judah ram vialte sal ah an i cang. Mei an khangh dih. Jerusalem biakinn hmanh mei a khangmi Bawipa zei ruangah dah kan biakinn cu a khangh lai lo? Kanmah biakinn te hna cu nawl a ngai lo tukmi biakinn, Lautu biakinn ti bantuk tuktak. Zophei biakinn ti bantuk miphun min kan bunh i Lautu hmanh ah kan duhmi Lautu kha kan dawt i kan duh lomi Lautu kan huat. Zophei hmanh ah kan duhmi Zophei kan dawt i kan duh lomi Zophei kan huat. Thlantlang biakinn, Hakha biakinn, America hmanh ah Laimi biakinn, kan duhmi min paoh kan bunhmi biakinn ziah khangh lai lo. Jerusalem biakinn Solomon sakmi zeiti Solomon nih hi biakinn ah hin ka thinlung le ka my heart and my being will be there for always ti chanrelnak kuat hnih nak ngan pasarih hmei hlei ruk ah nga ye wunyi ne nga ye hnalong ta dima ami tha me timi kha nawl an ngai lo caah an khangh ko. Zungzal kan um hnawh lai tiah bia kam cang hna nawl an ngai lo tikah khangh ko. Kan i nihin Laimi le hrenthami cu nawl ngai cu chim lo vanram phannak le hma hman kan i kan i cu ah kan i that dengmang. Hodah vanram phan lai hodah phan lai lo kan ti. Nawl ngaihnak chungah a lut lomi tampi kan um. Cucu Zedekiah kha a tlaih i a mit kha mu Pathian Judah pennak siangpahrang kha Babylon siangpahrang nih a mit a chuahpiak dih. Mit kha a cawihpiak dih. A mit a cawihpiak. Rawl a ei tikah rawl a hmu lo. Mit cawihpiak. A mit a cawihpiak hnuah Babylon ah a hruai, Babylon ah a chiah. A nun buin sifah inter. Minung hi thi maw a foi deuh nunbu sifah in tiah biahalnak la selaw a pem lomi cu aw thihnak cu nunbu sifah in ka duh deuh ko nan ti lai nain ni pahnih kan chuah lai i kan nun lai ti hlah ahohmanh an duh lai lo. Mit pahnih a chuah i cu mi pahnih pahnih chuah hnu ah Babylon ram ah kum 15 bak mit lo in a chiah. Hrem. Hrem. Kha. Cucu BC 586 ah Babylon sal an i cang. Jeremiah nih Ezekiel sinah ca a kuat. Maw Ezekiel, Judah mi Babylon sal simi hna kha va chim hna, Bawipa nih a ka chimh. Babylon ram ah kum 70 nan um lai ti. Kha. Kum 70 ti hnu cu kir khawh si lo. Kum 70 nan um lai nan kir kho lai lo. Curuangah Babylon hna rian va ṭuan u, an sal va si u, nawl va ngai u, Babylon nupi va ṭhi u, Babylon siangpahrang pa rian va ṭuan piak u, lo va i cawk u, inn va i cawk u, nawl ngai va nung u law tiah Bawipa nih an ti hna. Kum 70 chung nan kir lo tiah an ti hna. Cutin nawl a ngai lomi vialte kha Bawipa nih thluachuah ka pe lo a ti tiah ca a kuat. Khakha Jeremiah a ngan 29 a hme pakhat in 40 kha si. Kannih cu nawlngai le cawnpiak loin nawlngai lo le kan i cawn nan ca ka tim cu keimah lawng nih ka hngalh ti bantuk. Jeremiah a ngan 29 hme 11 pulpit kip ah nan ca ka timi cu keimah lawng nih ka hngalh hi nanmah rawhnak ca si nanmah thluachuah conak ca kan ti khakha kanmah duhnak kan merh. Sal va si u a ti duhnak. Sal va si u, nawl va ngai u, nan ca ka tinmi keimah lawng nih ka hngalh a ti. Khakha sal si ding ah a kuatmi hna kha aa tinhmi cu si. Sal va si u Babylon ram ah an fale va ṭhi hna u, inn va caw u, khua va sa u, kum 70 nawl va ngai u a ti bakmi si. Kha ahodah nawl a ngai? Daniel nawl a ngai. Babylon ram an phanh tikah Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar nih kha sal a simi vialte lakah nawl a ngaimi thim tuah u tiah sal a simi thong 20 le thong nga te hna an kalpimi kha nawl ngaimi an thim tikah mi tlawmte lawng an thim khawh, tampi an thim kho lo. Daniel le Mishael le Shadrach le Abednego kha mi tlawmte lawng an thim khawh. Thim to an thim khana kha uknak ca te nan kai ve hna seh, administration training kai hna seh te si an kai. An kai tikah Babylon siangpahrang pa i ocho i te nan cu ti zan fatin te rawl thawthaw an pek hna, zu an pek hna, rawl thawthaw tu Kawlram ah buhun ngai tak tu kai mi te hna khi zoh law nai ngai te nan kai mi te buai kai mi kha ka bantuk an cawm hna. Daniel le Mishael le Abednego Daniel nih zei ti ka ei lai lo ti lo, rawl chuantu pa sinah va kal i saphum hu sinah saphum hu kan ti ko lai mu, rawl chuan bawipa sinah maw bawipa, atu i rawl thawthaw nan kan pekmi hi fim hna seh, thiam hna seh, an thluak ṭha seh, uktu ṭha cang seh nan kan ti rawl thawthaw nan kan pekmi hi kei cu ka thluak zong ṭha lai lo i ka fim kho lai lo e, curuang ka ei lai lo. Thinghnah te hin ti hin yuat hin yuat thinghnah thinghnah te ka ei lai i na nawl ka ngai lai e a ti tikah Rawl rawlbu rawlbu hruaitu pa nih zeiti Daniel na ka thah lai lo maw? Rawl na rawl na hi rawl thaw na ei lo si ahcun na thluak ṭha lai lo i siangpahrang pa nih keimah a ka thah lai a ti. Nangmah ruangah Daniel nih ti kha Bawipa na nawl ka ngai lai rak ka test. Hin ti hin zuat lo na thlakhat ka ei lai i thlakhat a dih tikah anmah tluk ka fim le fim lo ka thiam le thiam lo rak ka test law ka fim lo cun na ka pekmi ka ei ve lai ti. Ah sile ka test lai tiah ti rawl chong pa test. Thlakhat hin ti ei wine a ding lo, zu a ding lo, sathaw ei lo, cawsa ei lo. Hin ti hin long thlakhat ei thlakhat di rawl chong pa a vun test tikah cun ti kha bawi a kaimi vialte nan Daniel let tam tung a tei hna. Cu ruangah rawl chong pa nih zei ti oh nangmah naa tim ning tein kal ko law ti a ti. Kum thum an kai hnu ah siangpahrang pa nih a vun test tikah cun Daniel cu ti Khatin nan kaimi wine a dingmi, cawsa eimi, sathau eimi vialte kha let hran a tei ti si kha. Cucu pei nan test duan rawl ul u. Rawl nan ul lai nan pemh lai ka timi si cu. Rawl a ulmi nih rawl ul lomi kha let hran a tei. Let hran a tei. A thluak zong let hran ṭha deuh. Atu kei hi NIV hi ka NIV si ka bai hat dih ko hi zate hi. Dih ko. Ka bai hat dih ko. Zeiruangah rawl ulmi cu a thluak ṭha deuh tuk. Atu zong ka chimmi vialte zoh lo in ka chim kho lai. Kau nang cun ka khat ka kau ah ka hmuh ko lai. Voi hnih voi thum kau hau lo. Catlung in a foi. Zeiruangah dah si? Kha Daniel nih a chim dih cang cu te. Hin ti hin ka eng ko lai i ka dir ngam ko ti Bawipa hmai ah. Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar hmai dir tikah cun let hran a tei ti si. Babylon siangpahrang zeidah tuah? Amah uktu vialte le a ngan bik tiang a kuat. Khakha rawl thaw ei ca si lo, wine a din ca si lo, nawl a ngai ca tu a si. Cucu biakam hlun ti si tuah, biakam hlun kan timi hi Bible ca hlun zong si lo, bata hi zong si lo, pennak hlun dir ding ah bia an i kam. Pennak hlun dir ding ah bia an i kam. Atu cu pennak hlun dir ding ah bia an i kam mi si. Atu ah kha pennak bia Daniel Bawipa nih a chimh. Daniel kha pennak hlun dir ding ah bia an i kam i kha pennak hlun dirmi ah khan Israel mi nawl an ngai lo caah siangpahrang Israel pennak a rawk tik poah ah khan Adam pennak kan ti lai cu biakam thimi pennak pawl kuttang an phan lengmang kuttang an phan lengmang kha kan Daniel Baibal zei ti Israel mi nawl nan ngai lo ahcun ti pennak a ra lengmang lai i pennak a ra lengmang lai an tang nan phan lengmang lai ti si kha kha Daniel sinah hmuhter dih pennak panga paruk pasarih tiang hmuhter Bawipa Jesuh a chuah hlan tiang kha hmuhter Cu ruangah Daniel a ngan 12 nan zoh si ahcun Bawipa Jesuh a chuah tiang khi Daniel nih hmuh. Bawipa nih zei Daniel kha Daniel na hmuhmi vialte hi a tlung dih lai ti a ra dih lai ti. Nang tu cu ti na thi lai i na nu na pa thlan chungah na va lut lai i ti na hmuhmi vialte a ra dih lai. Bawipa Jesuh chuah tiang. Daniel nih khin Bawipa Jesuh chuah tiang khi hmuh cia dih. Cutikah Daniel a hmuhmi a mang a hmuhmi kha a donghnak cu Jesuh a chuak lai i vancung pennak a ra lai ti cu pennak cu ti zungzal a hmun lai ti Daniel nih hmuh. Nebuchadnezzar pennak, Darius pennak, Assyria pennak, Persia pennak, Greek pennak a ra thluahmah. A ra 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 i a donghnak cu lung nganpi ril lai i a nen dih lai i Fapa pennak a ra lai ti si. Fapa pennak cu zungzal hmun lai ti. Jesuh Khrih a chuah ah khan Fapa pennak a ra lai zungzal hmun lai ti si. Kha. Atu cu Russia man a ti, America man a ti, Taluk man a ti, kha kha Jesuh tang an um dih cang. Kha kha thaizing thaizing bawmla ka zang ka chim te lai. Atu cu Daniel kha Jesuh pennak te a hmuh hnu ah a thi. Daniel kha BC 580 in a ra ra i cucu BC 517 phanh tikah BC 517 phanh tikah Bawipa nih kha Nehemiah Ezra pawl kha sal an sinak hmun in a auh hna i Jerusalem ah kuat hna. Zerubbabel pawl a kuat hna. Va kir u law Jerusalem biakinn va sa ṭhan u. Jerusalem khuapi va dirh ṭhan u tiah a kirter hna. Zerubbabel pawl, Nehemiah pawl, Ezra pawl an kir i Jerusalem biakinn an vun dirh i khua an vun dirh lengmang i kum zakhat an dir an dirh kho ti lo. BC 400 tiang an dirh kho ti lo. Jerusalem Israel pennak cu chim lo Jerusalem hmanh dirh kho ti lo. Rome kuttang an phan thluahmah cang. Rome kuttang an phan hlan ah Greek kuttang an phan. Greek Greek kuttang ah an phanh hnu ah Rome kuttang an phan. Zeiti hmanh ah Israel pennak cu dirh kho ti lemmam lo. Jerusalem hmanh ṭha tein dirh kho ti lo. Culawng Bawipa nih zeiti kan chawn ti hna lai lo ti BC 400 ah chawn ti hna lo. Cucu hnubik cu hika na hmuhmi Malakhi kha hnubik si, Malakhi kha BC 400 si, Malakhi in Bawipa na chawn ti hna lo i Malakhi cu BC 400 na chawn ti hna lo. Kha BC 400 ah BC 300 a ra. BC 300 cu Alexander Empire, Greek Empire si. Atu ah Bible cathar an timi biakam thar hi Greek holh in an tial. Zeiruangah Israel vialte kha Greek kuttang an phan dih cang. Greek kuttang an phan dih cang. Bible cathar an timi biakam thar hi Greek holh an hman cang. Kum 200 le kum 300 kha Greek kuttang an um i Greek ca lawng te an hman cang. Bawipa Jesuh chuah tikah cun Greek ca in tial si cang. Kha atu cu Malachi ah zeiti Bawipa nih kan chawnh ti hna lai lo. Biakam thar ka ser hnu ah kan chawnh hna lai ti. Biakam thar ka ser lai i ti. Khakha Daniel nih a hmuhmi lung nganpi in a rilh hnawh dih hna lai i pennak vialte rawk dih lai i fapa pennak ra lai, fapa pennak cu zungzal pennak si lai. Bawipa nih kan zang thaizing ah vancung pennak, fapa pennak ka vun peh lai, aa peh tikah dusa tein lang thluahmah te lai. Cu tikah atu lio mi tampi Daniel le Biathlam kha Kawl holh in cun ṭhat de kan ti mu, Lai holh ah zei kan ti hnga. Daniel le Biathlam kha an cawh. An cawh i thawngṭha an chim tikah a fiang kho ti lo. Zeiruangah Daniel cu biakam hlun a si, Biathlam cu biakam thar a si. Biakam thar le biakam hlun kha cawh khawh si lo, peh dingmi si, peh dingmi. Biakam hlun le biakam thar na peh ahcun nawlngaih nun a fian ning le vancung pennak a fian ning le Bawipa cu siangpahrang simi a fiang tuk. Siang peh lo in na cawh si ahcun fiang ti lo. Biakam hlun na va lut sual lengmang lai. Na va lut sual lengmang lai i Bawipa chimmi kha na tong ti lai lo, na khuaruah har lai. Na khuaruah har lai. Na ton ti lo cun na zumhnak a fek ti lai lo. Daniel kha kan ton dih cangmi tiin kal lo in ton rih dingmi na tin na, na zumhnak fek ti lai lo. Ton dih cangmi biathlam hi ton rih lomi tampi biathlam kha biakam thar chung kal dingmi lawng te si. Biathlam le Daniel kha hiti na peh si ahcun cu aa pehnak zawn kha Bawipa Jesuh kha si. Bawipa Jesuh. Tipil petu Johan kha biakam hlun. Bawipa Jesuh kha biakam thar. Tipil petu Johan le Bawipa Jesuh karlak ah khan ramri um. Biakam hlun le biakam thar ramri um. Cu ruang Bawipa Jesuh nih zei ti? Biakam hlun chungah a ngan bikmi pa tipil petu Johan. Nu paw chungah chuakmi vialte lakah tipil petu Johan a ngan bik. Kha biakam hlun ah. Sihmanhsehlaw a ti cang. Bawipa Jesuh pennak chungah a lutmi vancung pennak a lutmi vialte lakah a hme bik khi tipil petu Johan nak a ngan deuh cang ee ti kha. Zeiruang ah tluk aa thlau. Khat tluk aa thlaumi vancung pennak lut dingmi pa kan on piak men ni kan nih lut loin biaknak le kan lut. Atu cu Israel pawl tluk hmanh in kan ral ṭha lo. Israel pawl tluk hmanh in thluachuah kan co lo. Israel pawl kha he te van ah kan zoh hna. Pathian mi kha Pathian fale nih van ah an zoh. Cu ruangah Bawipa Jesuh nih ti lamang thain ka chim te lai. Fapa tlau pa a pa sin ah tlau i khi thi dang ma va tlau i inn ah a kir ṭhan tikah a pa sin ah ummi a pa minung pawl nih khan a rak kirmi an hmuh tikah a pa nih khan e khi a rak kirmi pa khi ka fapa lo tuk e, nan va zoh tuah hnga maw tiah ti. Elaw an ti. A pa inn i ummi a pa minung pawl nih an va zoh i a fapa si. A pa minung pawl nih khan an zomhtaih tuk, nawl a ngai lo caah, nawl a ngai lo pa an zomhtaih tuk dong loin e na ra tlung maw tiah dong loin a hni zong put piak lo, angki zong put piak lo, a puan zong put piak lo, an kir tak i a pa sinah an ra i zeitin ti na fapa si ko an ti. Ziah nan don lo ti e nawl a ngai lo, a rawk tuk cang, thi dengmang a rak kir, a bei pa in rak kir sinah a pa sin a phanh tikah cun kha a pa in a ummi fapa nawl ngai lomi a tlaumi a zawmtaihtu vialte cungah a pa nih cawi colh. Zazak ten ti khawh piak u. Zazak ten angki thlen piak u. Zazak ten kutdang hlawh hlawh u. Zazak ten caw tha zazak u. Zazak ten puai tuah zazak u kha. Fapa nawl a ngai lomi a vun ngaih cang ka in a pa mi vialte lonh dih colh. Ni ah Pathian fa ka si a timi kan hrin ṭhan cang ka in Pathian fa tin nawl na ngai cang ka in biakam hlun i a ngan bikmi na lonh colh. Khatiang hmanh kan zum kho lo. Cu ruangah pei ni ne Kawlram ah Khrihfa kan sifak bik cu. Laimi biahalnak Laitlang ka kal ti bia an ka hal siapa zeiruang dah Khrihfa kan sifak i bolo dan rum ti si. Kei nih ka lehmi cu aw Khrihfa an sifak bolo dan rum timi ka thei bal lo ee khoi ka dan thei. Bible ca man an hmuh silo le zei ca ka dan an rel ti kan min kan hmuh ti khoi dan mi dah ti atu bolo dal dan rum i kan i Khrihfa an sifak don Khrihfa si ma cu ho dan si Laimi Laimi cu Pathian nawl ngai tung lo. Pathian nawl ngai lo min rum bal lo. Pathian nawl ngai mi thluachuah an co bal lo. Pathian nawl ngai lo mi Bawipa na cawi bal lo. Nawl ngai lo thluachuah an co khawh lai. Buram ah Pathian nu le pa nawl an ngai. Nu le pa nawl ngai mi nih Pathian nawl ngai lo mi an tei lo ah an kan tei lai ta. Laimi Bawipa nawl kan ngaih lo ca ramdang mi he te kan i bochan cu. Ha ruat to. Bible ca pem lo ahcun bochan dingmi tam tuk kan kawl. Tam tuk kan kawl. Na vun pemh tikah cun zei a ti cheuhra cheukhat na pek hmanh ah Bawipa nih zei a ti cheuhra cheukhat pe to vancung innka ka hun lai ti a chiahnak na ngei le ngei lo ti si kha kha mah le khi donghnak cu si biakam hlun donghnak Cheuhra cheukhat na pek ahcun ti vancung khi zoh tuah u ti innka ka rak hun lai i ti a chiahnak na ngei le ngei lo kha Bawipa nih a kan fialmi cu ka nawl nan ngaih ahcun a chiahnak na nei le nei lo ti bak si ko. Cucu biakam hlun donghnak si. Bawipa nih kan zong thaizing ah biakam thar ka kal lai i Bawipa thluachuah pek piak ko seh. Amen. Nan cungah daih tlung ko seh.